tere , tere , kõik see pere . Homme hakkab siis pulli saama ja ma pean ütlema , et süda ikka puperdab korralikult . me oleme nüüd Maikenega paar päeva seda langevarjuhüpet peas ketranud . et meil see idee tuli ka paar päeva tagasi , siis me vist tegime üleeile . üleeile ostsime pilet ära . Maikene , ütle mulle ka , mis me teeme . ostsime praegu piletid langevarjuhüppele kolmapäeval kell 9. ja nüüd muudkui mõtleme ju kogu aeg selle hüppamise peale , kuidas me seisame seal ääre peal ja siis me vaatame sealt lennukist alla tühjusesse ja siis me peame lihtsalt minema ja hüppama . samal ajal on meil siis selja taga mingi mees ja siis anname oma elu tema kätesse . tema peab siis meid turvaliselt maapinnale tagasi tooma . ja ma pean ütlema , et täna tuleb unetu öö . homme hommikul kell 9 on siis see hüpe . minust tehakse veel see , kes minu selja taga on , minu küljes , see teeb siis ka video ja pilti minust . kuidas mina seal õhus siis hirmun , näoga olen ja nägu hakkab laperdama , ehk siis varsti näete seda videot ka , kus mul nägu laperdab ja hirm on silmes ja , aga ma loodan , et see saab vägev olema . ja ma olen seda tahtnud väga kaua teha ja nüüd ma siis teengi selle ära . saate aru või , ma magasin nii halvasti , ma olin juba 4 midagi ärkvel , süda jumala puperdas sees ja ma ei suutnud magama jääda , et ärevus on ikka väga jõhker . aga ei , ma teen selle pulli ära . noh , tüdrukud , kus te lähete ? hüppama . Lähete hüppama , jah ? me peame batuudile hüppama . batuudile . Morning, ladies ! Morning ! Guys, how are you doing ? Good , good . Are you about to jump out of a plane? How are you feeling ? Amazing. Nervous. Nervous. Excited, but a little bit nervous. Oh, good. I'm glad I'm not the only one. Have you got any last words for everybody before we chuck you out of a plane? You only live once. That's it? Yes. Absolutely. Yes. So let's get stuck into it and go and have some fun, eh? Yeah. All right. Well, good luck. Thank you. We're going to need it. Cheers, guys.
Here they come. Bro. Ta-da! All right, we're back. Yay! Kelly, what did you think? Amazing! I can't believe I did it. What was your favorite bit? I think going out the plane. Yeah, that first step's unreal, eh? Yeah, it's like, wow. And you did it perfectly. Thank you. Thank you. You can come back anytime. Yeah. So would you do it again? Yes, definitely. What are we waiting for? Let's go. Yeah, let's go right now. Well done. Just one more thing we got to do. Get away, goodbye. What a legend. No, tehtud. Tehtud. Kõrvad on lukus, aga tehtud. Kõrvad on lukus, jah. Ja Karel läheb ka kohe hüppama. No, midagi. Valmis. Igatahes ma tahtsin öelda, et hüppe on tehtud ja ei olnudki nii hirmus. Ma arvan, et just see aitaski, et me Maikeniga kogu aeg rääkisime, kui hull see on ja googeldasime igast videosid ja asju ja mõtlesime täiega üle. Soojendus jooks. Mul aga naudis, siis ära mine nii, et sa lihtsalt teed seda, aga vaata. Ära pane silmi kinni, nagu mina panin. Aga ikka korralikult tuli süle, siis ta tõmbas need rihmad nii kinni, et paistus endal nii süles, kui olla sai. Ma näitan. Näe, kutsu on ka hüppanud. Karel lendab seal väike täpike. Seda pean ka ütlema, et 6 tundi on hüppest möödas ja mul läksid alles nüüd kõrvad lukust lähti. 6 tundi hiljem, kas see on normaalne või? Can you feel any difference in the cloud? Only if it's very thick cloud, you can get a bit wet. Yeah. Oh my god. Come in. There you go. Yeah. Ei tea, mis tunnet on. Loodetavasti naudib ikka. Äkki ka süda paha. Teine asja on alt ka vaadata ikka, noh. Siis saad aru, kui kõrgelt sa tuid. No nii, tänane pöörane seiklus on siis ilusti selja taga ja ma tegin mingit klippe ka natuke seletuseks, aga ma ei mäleta, mis ma juba rääkisin, et räägin siis otses peale sellest hetkest, kui ma jõudsin sinna kontorisse. Rääkisime kõik oma andmed ära, tegin makse ja siis hakati natuke juba lähemalt seletama. Kõigepealt pandi mulle need rakmed igale poole ja siis siia pandi veel ümber see päästevest, kui me peaksime vette maanduma. Kui ma seal lennukist välja hüppan, siis ma pean siit hoidma rakmetest kinni ja ma pean pea toetama oma selle tandemi külge. Lennukisse minnes ka meile seletati, et see mees istub siis põlvilisel lennukis ja siis mina pean talle sülle istuma ja siis ta kõik meil see selja taguse kõik kinnitab enda külge, et siis me oleme üksteisega hästi tihedalt kinni. Algul ma muidugi küsisin ka, et siis kaua kõik see protsess meil võtab ja vabalangus. Vabalangus jääb vahemikku 35-60 sekundit, et seda nad ei oska kunagi päris täpselt öelda. See kõik oleneb sellest, mis hetkel sa maha hüppad ja kui kõrgel on lennuk ja kõik süksed jutud. Ja lennuki kõrgus jääb vahemikku 12,000-15,000 fiiti, et seda nad ka päris täpselt ei oska öelda. Pean ütlema, et minu lemmik osa sellest langevarju hüppest oligi see lennukist väljaminek ja siis see vabalangus. Vabalanguse ajal oligi see, et kui sul peaks tekkima raskusi hingamisega, siis see on sellepärast, et sulle tuleb nii palju seda õhku peale ja sa pead karjuma. Sa pead karjuma, et see kõik õhk läks sinust välja, siis sa saad hakata normaalselt hingama. Mina tegin ka selle karja ära, mitte sellepärast, et mul oleks hirmus olnud, kus juures mul ei olnud üldse hirmu. Ma olin, kui see lennuki uks tehti lahti, meile hoiatati täega ette ka, et kui lennuki uks tehakse lahti, siis see lärm on raige, see tuul on nii tugev. Ja ma arvan, et sellepärast ka ma olin juba nagu täiesti ette valmistunud. Ja oligi, kui see lennuki uks tehti lahti, ma olin nii valmis minema.
ma lihtsalt paningi seal ühe jala ees välja ja siis ma panin teise jala ja siis toetasin pea tema vastu, käed siin ja siis me lihtsalt läksime. Ja siis mingi hetk ta koputas mul õla peale, siis ma võisin nagu käed lahti lasta. Ja siis oligi see vaba langus mingi 40 sekundit ja siis kui ta selle langevärju osa lahti tegi, siis see jõnks tagasi oli ka päris tugev, et sees tõmbas korra õnseks. Ja peale seda oli siis rahulik siuke hõljumine. Sain siis nende langevärju juhtida ka nende mingite asjadega. Ja siis ta vahepeal hoidis seda ühte poolt nii hullult all, et me tegime jõhkralt palju tiire ja mul läks süda nii pahaks. Ikka väga pahaks. Ja oligi lõpus mingi viimased 30 sekundid ma lihtsalt toitsin, mõtlesin, et tahaks juba maha. Et see lõpp oli ja see tiirutamine tõmbas nii seest ära. Ja maandumine oli ka see, et mina ei saaks viga, siis mina pidin tõstma jalad ülesse ja panema sirgu. Et siis tema maandub enne. Ja me maandusime siis tagumikule ja üldse ei olnud see ka valus. Ja kogu see lendamine, see osa, kus ma õhus olin, see oli ainult mingi 5 või 6 minutit. Ja kogu see protsess üldse kõik kokku oli mingi natukene alla tunni. Et see, kus meile räägiti, et mis nüüd toimuma hakkab ja kuidas me käituma peame. Ja see, kui me sõitsime sinna lennujaama ja sõitsime lennukiga õhku, et lennukiga õhku läksime mingi 15-20 minutit. Et see kõik läks nii kähku. Ja kas ma teeksin seda pulli uuesti? Jaa, teeksin küll. See oli kindlasti seda väärt ja ma olen väga, väga rõõmus, et ma selle ära tegin. Ja ma nägin kus juures ka vaala. Hästi, hästi, hästi kaugelt tuli korraks veest välja. Aga jah, mulle see minu tandem siis rääkis natukene ka selle hõljumise ajal, mis kus on ja väga põnev oli. Seda ka, et ma panin ju ka uue video üles selle siljuti ja seal videos on tegelikult 2 vihjet, et me olime juba plaaninud seda hüpet teha ja ma lisan need 2 klippi kohe siia ja siis te saate aru, et need on natukene nagu lange varjuga seotud. Ära peale vä? Jah. Hüppama. Hüppame peale ja siis hüppame vette. Harjutame maandumist. Jah, peapealt. Me Maikeniga mitu päeva rääkisime samadel teematel kogu aeg, kuidas me kuskil ääre peal olema ja hüppame ja kuidas me seal õhus oleme ja kuidas meil õhku pole ja kõrvad on kinni ja kõik me täiekäiku mõtlesime üle, aga tegelikult on mitte midagi hullu. Kõik läks ludinal ja ma olen väga uhke, et ma selle ära tegin.